Mına böyle güzel bir Gav adlı mışıçıq serlevalı multfilmni seyir ettik. Endi, aziz dostlar, hatırlatamız, bugün aprel 21 künü bizim müim böyle bir bayramımız bugün qayd etile. Elbette, bizimki şimdi studiyamızda bulunğan musafirimiz de tamam bu mevzu boyunca laf yürsetecek. Buyurıñız bizim subetimizge. Şimdi ise Fatime onı taqdim eter. Sayğılı dostlar, qarşılañız bizim studiyamızda Setmer bey Nimetullayev, Qırım Birligi cemaat teşkilâtınıñ başı ve kerçekten de bu bizler içün o qadar müim olğan kün aqqında laf yürsetecemiz, hususan cemaatçılıq tarafından, yani cemaat teşkilâtı adından. Buyurıñız bizim subetimizge. Selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Aleyküm selâm. Cuma künü bugün mubarek kün. Alla hayırlı etsin halqımızğa. Cümlemiz. Bugün de üç yıl oldı, endi Allağa şükür, bizim prezidentimiz reabilitatsiya künü çezildi. Alla hayırlı etsin. Üç yıl bir kün dayın körünmedi işte, keçken soñ. Allağa şükür, bu künlerini de kördik. Setmer bey, bizim birinci sualimiz, elbette ki, devlet tarafından bir çoq şeyler yapıldı, endi levhamızda da aytıldı, biz kerçekten de şu areketlerni köremiz, halq olaraq, yani cemaatçılıq olaraq qırımtatar halqı öz ögünde nasıl maqsatları qoya, hususan siziñ cemaat teşkilâtı, çünki siziñ cemaat teşkilâtınıñ azaları bu Adiy halq, bu bizim vatandaşlarımız. Qırım birligi mına bu üç yıl devamında neler yaptı ve ne nelerni da planlaştıra yapmağa? Üç yıl içinde Qırım birligi, mına on birinci iyünde üç yıl olacaq, Alla qısmet etse, bizim teşkilât, bizim milletke, bütün Qırımda yaşağan halqqa añlatamız, Rusiye devleti keldi, Bizler bugün Rusiye devletindemiz. Eger bizim halqımız, bizim yaş balalar, epimiz biz devletke el uzatsaq, olar da, Alla qısmet etse, daa yahşı olur dep ümütnen o yolun ögretemiz. Bugünde bugün baqıñ, reabilitatsiya meselesi çezile. O, bir zakon çıqtı, o zakonnı endi bizler işlettirip, netip, daa bek çoq ögümizde işimiz bar. Mına, bıyıl, Alla qısmet etse, mına, şimdi grajdanstvo meselesi çezile, netile. Biz onı 70 yıldan beri beklep otura edik. Bek çoq milletimiz ağır vazife köre, konteyner meselesi, keleler Vatanğa yazılma isteyler, grajdanstvo alıp, işlep, pensiyasını almaq degendayın. Alla şükür, künlerinde körerik, em kördik demege ola. Sağ olsun bizim deputatlar. Biz az milletmiz bugün Qırımda, i bütün millet bizge çetten baqalar, ne iş etemiz biz, ne ögretemiz balalarğa, nasıl areketler bar. Birinci, bizim milletke yengil olsun dep, İşimiz çezilsin desek, biz, men er vaqıt aytam, bizler saylavlarğa barmaq kerekmiz. Vot, posmotrite, v vosemnadtsatом godu budut vıborı prezidenta našego Vladimira Vladimiroviça Putina. Esli krımskiye tatarı 90 protsentov pridut na vıborı, eto nikuda ne skroyetsya i vse budut videt. Eto budut videt i v Moskve, i naş prezident, i mestnıye vlasti. Togda nam legçe budet i razgovarivat, i govorit, çto mı vot, posmotrite. A çto takoye vıborı? Vıborı eto Через, вот, вроде бы вчера мы Новый год встречали, сегодня уже завтра ждем День Победы. Мы готовимся к празднику Дню Победы, потому что очень много крымские татары отдали жизнь свою за эту победу. Очень многих уже практически нету. Поэтому это дань такая, когда каждый крымский татарин должен выйти и отдать дань дедушкам, бабушкам, своим родственникам. Над этим работаем. Теперь мы работаем над тем, что молодые наши ребята, которым сегодня 18-20 лет, обязательно должны служить в рядах Российской Федерации. И мы мечтаем, что в течение 5, 10, 15 лет будут у нас свои генералы, генералы, которые будут служить во всех родах войск по всей России. Потому что даже взять 1812 год, который была война с Францией, наши генералы первыми вошли в Париж. Это же история, никуда не денешься. Мы все время были с властью. Поэтому, пользуясь случаем, я повторяюсь всегда, да, если мы даже вот в 2019 году выборы, которые будут, и все мы пойдем, более 2000 депутатов будет всех уровней в Крыму. Все, тогда будет вопрос решаться. Депутат, он может любую контору, любой кабинет зайти, сказать чаяние людей, чаяние народа, что нужно. Сегодня Qırım Birligi очень много работает над тем, вот посмотрите, слава Аллаху, да, или как, участки дают сегодня. Но это самое-самое начало того, что человек получил участок. Теперь надо обязательно на уровне государства ипотечные кредиты давать молодым на 20, на 25 лет, потому что, а как эта молодая семья, которая сегодня хочет построиться, или квартиру, или жилье иметь, без этой помощи, поверьте, участки будут пустовать. Движения этого не будет. Вот это то, что Qırım Birligi сегодня делает. Сегодня Qırım Birligi каждый день идут люди, пишут, вопросов очень много. И прописка, кому-то дороги или что-то. Мы на все очень влияем. В чем мы влияем? Мы пишем во все структуры, какие надо. Спасибо, практически 100% дают ответы, что ждет нас, как быть. От Qırım Birligi может быть только помощь нашему народу, но вреда никогда не будет. Вот об этом мы работаем и верим, что в течение трех лет эта общественная организация сегодня одна из самых мощных в Крыму. Среди крымских татар наших люди верят, идут. Все, что от нас зависит, мы сегодня делаем. Поэтому это действительно сегодня очень замечательный день, праздник. Понимаете, когда человек работающий всегда может ошибаться, или тот, кто не работает, тот не ошибается. И самое обидное, которые не работают и ничего абсолютно для крымских татар, для народа ничего не сделали, вот эти больше всего кричат. Потому что любой человек, когда касается интереса своего народа, сегодня вот мы насколько переживаем, люди, которые живут в Узбекистане, на Украине, нам же пишут каждый день, говорят, ой, Сеитмер ağa, какая новость, какое приятное сообщение, мы тоже хотим Крым, на родину вернуться. Это наша историческая родина, родина наших предков, мы должны быть в Крыму. Seyitmer bey, Qırım çoq milletli halq, bilemiz ki, çoq milletli yarımada, yani bir çoq milletler mında birlikte yaşaylar. Mına siziñce bu qanun Qırımnıñ milletlerara munasebetlerine, dinlerara munasebetlerine nasıl aks etildi, o daa da pekittimi mına bu munasebetlerni? Особенно хочется поблагодарить, во-первых, наше правительство, которое есть, и духовенство, православное, мусульмане наши. Действительно делается все для того, чтобы был мир и согласие. Это наш общий дом. Оно, когда все хорошо, никто не видит. А когда проблемы или тяжело, мы все объединяемся. Я это могу привести пример. Когда была блокада продовольственная, люди все. А когда взорвали опору 21 ноября, на самом деле весь Крым мы как-то сплотились, и никакой паники, ничего не было. Да, было людям, которые в селах живут, тяжело, начали искать эти дизели-генераторы, чтобы со светом люди были. Все. Мы это ж пережили, все вместе пережили. И я думаю, это еще раз показало, что тут мир и согласие. Öyle de, Alla şükür, onı da keçtik, er şeyni kördik. Bugün Alla qısmet etse, köpür yapıla, 18 senesi açılacaq. Men üç kere oldım anda, kördim. Onıñ közünen körmegen televizorda körseteler, bek yahşı, o qadar adamlar çalışalar, neteler, anda qırmısqa dayın, a bile er şey. Er adam özüniñ işini etip, o köpür bitken soñ mında bek balaban yengillik olur. Ne bermegen Alla, Ukrainadan da yol açılar dep biz ümüt etemiz. Halq bizniñ anda halqımız da bar. Ana çalışmaq kerek. Çalışıp, qorandasın baqıp, eger biz bu uçastka berilgen adamlarğa ipoteçnıy kredit meselesi açılsa, bizim yaş balalarnıñ işi bek yengil olıp, çezilip, güzel-güzel evler qurıp oturacaqlar işte. Onı, onıñ üstüne çalışamız. Siziñce şimdi siziñ cemaat teşkilâtlarıñız degil de, umumiy Qırımda çalışqan cemaat teşkilâtları, hususan qırımtatar teşkilâtları faal çalışalarmı ve mına bu qarar, yani bu reabilitirlev qararı olarğa nasıl imkânlarnı açıla? No, er bir teşkilât, er bir qırımtatarı millet, millet içün yahşılıq olğanını istey. Birisi böyle yolnen kite, birileriniñ küçleri azca degen dayın. Bizlerde bugün yurist konsultatsiyamız bar. Bizler bugün saytta, internette gece-kündüz çalışıp, bek çoq mektüpler yazamız, netemiz. Er bir teşkilât elinden kelgenini yapsa, yavaş-yavaş tama-tama göl ola deyler da, er milletten bizim milletke yengillik olur, dep ümüt etemiz. Çoq sağ oluñ, Seyitmer bey. Bugün quvançlı kün, çoq sebepler bar, kerçekten de ayttıq. Mına bu bayram, elbette ki, mubarek cuma künü. Bizim halqımızğa nelerni tilemege, aytmağa ister ediñiz? Buyurıñız, böyle imkânıñız Bizim halqımızğa birinci savlıq, sabır, ekinci devletke el uzatıp, devletnen bir olmaq kerekmiz. Bizler bugün Rusiye devletinde yaşaymız, bizim devletimiz Qırımda Rusiye kire. Onıñ içün er qorandağa, er ana-babağa, balalarıñızğa, torunlarıñızğa aytıñ, oqumaq kerek, devlet işine barmaq kerek. Ne qadar bizim yaş balalarımız devlet işinde olsa, o qadar bizim halqımız küçlü olur. Alla qısmet etse. İnşallah. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız Siz de kelgeniñiz sağ oluñız, içün. unutmaysız, çağırdıñız, sağ oluñ. Eyliklerde körüşeyik, Amin, ya inşallah. Rabbim. Çoq sağ oluñız. Mına böyleliknen, aziz dostlar, bizim böyle bir meraqlı ve müim musafirimiz bulundı. Kerçekten de bizim halqımız, qırımtatar halqı böyle bir küçlü halq ve er bir qıyınlıqlarnen biz yeñemiz ve yahşılıqlarğa böyle bir erişemiz. Saba yayını devam ete, sayğılı dostlar, bir çoq meraqlı şeyler aqqında bugün laf yürsetemiz, saqın qaçırmañız. Bugün aslında Millet telekanalı sizler içün kün devamında bayramlı efirni azırladı, sayğılı dostlar. Saba yayını devam ete, bizden ayırılmañız.